Сара симоуп Агынӡа, уи ирыхьӡуп Нала. Сара зегьынтә аҭара бзиа избоит. Уи амоуп амаҭәақәа бзиақәа. Сара сныҟәоит ахәыҷбаҳчахь. Сара схәыҷбаҳча иахьӡуп Аԥра. Уи даараӡа иԥшӡоуп. Иара амшын ахықә аҿы игылоуп. Аԥхын амшын ахь аҽыкәабара ҳцалоит ԥсшьара ҳәа. Лассы-лассы уаҟа имҩаԥаҳгоит аныҳәақәеи ахәмаррақәеи. Сара исыхьӡуп Аслан, сара 5 шықәса схыҵуп. Сара зегь реиҳа бзиа избоит аҳаирплан, савтор сҭахуп. Насгьы бзиа избоит аҭыхра. Убасгьы адунеи зегь реиҳа бзиа дызбоит сан. Лара зегь реиҳа дыԥшӡоуп адунеиаҿ. Сара исыхьӡуп Нала, сара исхыҵуеит 5 шықәса. Сара исымоуп аиҟәшара. Сара саҳәшьа илыхьӡуп Милена, уи даара бзиа дызбоит. Лареи сареи есымша ҳцыхәмаруеит. Ахәыҷқәа, ҳаԥсҭазаара зырԥшӡо, ихазырҭәаауа ҵакысгьы иамоуп. Урҭ рыргәырӷьаразы, рыхьчаразы иҳалымшогьы ҳалҳаршоит. Дара рыччаԥшь ажәҩан ахь ҳханагалоит. Ахәыҷқәеи амаалықьцәеи уанрыхәаԥшуа, угәы ухадыршҭуеит, ухьаақәа ухырхуеит. Ақәыџьмаҵәҟьа дажьоит аԥшқа дабар. Аха зны-зынла убас иҟалоит аԥсҭазаараҿы ауаҩы агыгшәыг деицәаханы даныҟало. Ус иҟаз аӡәы иҿыҵашәеит аԥсуаа ҳхәыҷқәа. Хырԥашьа змамыз акакәны иҟалеит аԥсуа жәлар ҳ-1492 шықәса август 14 рзы излагаз Аџьынџьтәылатә еибашьра. Уи ҳәарада ҳазыҟаҵаӡамызт. Аибашьра иазыҟаҵоу иаԥшьызго роуп, ақәылара згәы иҭам абзиареи аҭынчреи роуп дзызхәыцуа. Шықәсык инацны ицоз аибашьра иалагӡаны иҟалеит акыр агәаҟра, ахҵәара, агәкаҳара, аԥсҭбара. Ҳҭоурых аҿы даҟьа еиқәаҵәаны иҟоуп аԥсуа еибашьцәа ирықәымҿиаз ианвартәи, марттәи ажәыларақәа. Аха урҭгьы ус ихьаамызт, избанзар аибашьра ахацәа рус ауп. Аибашьра ахаҭа шыхәымгогьы иара иамоуп ахатәы ԥҟарақәа. Араҟагьы уаҩҵас ахымҩаԥгашьа, ахаҵара аарԥшра аҭыԥ рымоуп. Ауаажәларратә еилазаара акыр шықәса раԥхьа аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарыҩхьеит аҭынч уааԥсыра, еиҳаракгьы ахәыҷқәеи аҳәсеи аибашьраан ишрыламкьысуа ҳәа. Аха рыцҳарас иҟалаз, ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рхықәкы анагӡараҿы аԥҟарақәа хьаас иҟарымҵеит. Дара рыуаҩымреи ргыгшәыгтә ҟазшьеи ҳажәлар ахь ирымаз ацәымӷреи инагӡаны ианаадырԥшыз мышны иҟалеит зегьы ахлымӡаах иаҳзаҩызахаз декабр 14. Ҭынчроуп уамашәа ари аҭыԥ аҿы. Ааигәа ииасны ицо аӡыхьи зны-зынла зыбжьы го амашьынақәеи рыда бжьык уаҳауам. Изеиԥшрааз араҟа аҭагылазаашьа 20 шықәса раԥхьа? Ҳәарада, зынӡаск даҽакын. Гәыӷрала еибаркыз ауаа рыла иҭәын ари ашҭа. Амацәаз иҭакыз Тҟәарчал иалаханы иҟаз аҳәсеи ахәыҷқәеи рзы ԥсеиқәырхагас иҟан ари аҭыԥ. Арахь иаауан есыҽны агәыҳалалратә еимадара мҩанызгоз Урыстәылатәи арбџьармчқәа рвертолиот ҳақәтәаны ҳазцозар ҳәа. Урҭ ргәыӷра адҳәалан ажәҩан. Уи еиманадон Тҟәарчали Гәдоуҭеи, агәыӷра амҩа, аԥсҭазаара амҩа. Аха декабр 14 аҽны уи ҿахҵәеит. 20 шықәса шыҵхьоугьы ари атрагедиа алацәажәара уадаҩуп. Ирцәыхьанҭоуп ахҭыс згәалашәо аиҭаҳәара. Ирхашҭыргьы рҭахызар ҟалап, аха уи хашҭшьа амам, уи еснагь иуцу акоуп. Аҽны иҟалаз инарҵаулан уаназхәыцлак, убла хызкуа ари аԥшӡарагьы угәы ԥнамжәар залшом. иалдмыршар акәын ҳа иҳазымчу абри аҩыза ахлымӡаах аҟалара. 20 шықәса рышьҭахь ҳара даҽазныкгьы ҳҽазаҳшәеит Лаҭатәи атрагедиа атәы шәзеиҭаҳәара. Аҽны Тҟәарчал итәаз ҩ-вертолиотк рҟнытәи еиқәхаз аекипаж алахәыла Сергеи Подпругин, авертолиот ахьынтә ицԥрааз аҭыԥ азааигәара инхо, аҽны уи ауаа ҭазыртәоз Анатоли Делба, убасгьы зыхьӡи зыжәлеи ҳзымдыруа аибашьра ашьҭахь Лаҭа ақыҭан иҭаҩыз аԥҳәыс бырг. Абарҭ рыбла иабаз, рцәаныррақәа, рхәыцрақәа рыла ҳара еиҭашьақәҳаргылоит декабр 14 аҽны ахҭысқәа рымҩаԥысшьа. Мы возили гуманитарный груз в Ткварчал, город Ткварчал. Ну, с этого начиналось. И вот мы по морю на малых высотах, чтобы грузинские войска нас не обнаруживали, летали по морю. Уходили до Очамчира, доходили, оттуда уже пересекали территорию грузинскую и садились в Ткварчале. Оттуда обычно мы забирали женщин и детей. 14 декабря мы парой взлетели с Гудауты и полетели в город Ткварчал. Амш бзиан, уи ҳәарада, хәыҷык жәанаа инышәшьы-аашәшьқәа иҟазаргьы, ибзиан амш. Ажәлар гәаҟуан, ирфоз ыҟамызт, иржәуаз ыҟамызт, хәыҷқәа рыман, быргцәа рыман, аҳәса ықәҵны ацара иаҿын, излацоз ыҟамызт. Убри аҩыза агәаҟра бааԥс ыҟан абри аҭыԥ аҟны. Абраҟа авертолиотқәа, аурыс вертолиотқәа абра иааны итәаны. Во-первых, женщины, дети, они много не весят. То есть они там сидеть, там всего у нас было 24 посадочных места. Поэтому если таким расчётом возить, то это несколько лет бы не хватило, чтобы вывезти оттуда женщин и детей. Поэтому мы уже пошли на то, что они прямо стоя туда ходили в вертолёт и стоя, сколько могли, столько влезали. То есть получалось, там от 60 до 80 человек залазило туда, женщин и детей. Мы на это шли, потому что для перегруза это никакого отношения не имело, но зато больше людей оттуда могли вывезти. Анасыԥ змоу итәы ус акалашәа иҟоуп. Кәытли ҳәа кәыҵниак дыҟан абра, абри АГАИ деиҳабын. Убри ақьаадқәак иман дыҩн дааит абри авертолиот анышьҭыԥраауаз амомент азыҳәа. Аха ашәа убриаҟара иҭәын, ашәа анааҳарт, убра Валерик ҳәа Зарандиа дыҟоуп, убри абрахь дааҭаҳган, абри иқьаадқәа игәыҵакны, ихылԥа игәыҵакны, абраҟа дыццакуа абас данааи, абни дааҭганы, убри лҭаҳартәеит, убрахь ҳнаигәыҵасын, мчыла ашә аркны абас 2 сааҭ 4 рахь аус ауан ауп абрантәи ишыԥрыз абри. Мой был 0,2, а тот был 0,3. Проходя Лата, ну, обычно у нас есть такое в авиации, там буквально, особенно если знаем, что идёт военные действия, у нас буквально там каждые 30 секунд должен ведомый выходить на связь и предупреждать, что всё в порядке, то есть он идёт сзади, я же его не вижу, что сзади творится. Так это невозможно увидеть. Вот он предупреждал, что всё нормально. И потом, когда минута проходит, а он не выходит на связь. А перед этим я ещё услышал в эфире уже такой треск, непонятный там шум в эфире. То есть он, видать, когда-то произошло, нажал, может, на СПУ, это всё в эфир начало выдаваться. А я в это время связь вёл с Су-25, которые даже были нас прикрывать. То есть они нас туда прикрывали, когда мы летели в Ткварчал, и обратно они даже были. Но они запоздали ровно на 5 минут. Вот это всё совместилось, и получилось так. Анзарха ҳақәгылан схәыҷқәа сыманы. Ашьҭахь акы ԥжәеит, аподвал сныҵалеит, ак ԥжәеит. Иара изакәызеи ари ҳәа, санаадәылҵ, аподвал саныҵ, сҭаца аҳәҳәара даҿуп, мама, лҳәеит, авертолиот амца акит, лҳәеит, авертолиот рблит. Дыхалеит, рыцҳа. Ииулакгьы, егьи аԥхьаҟа ицеит, Багада инеи игьежьит, дгәасҭоит ҳәа. Игьежьын, амца шакыз аниба, нас дгьежьын наҟ деихеит. Арахь Дахагьежьит, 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 аха агьизыҟамҵеит, зынӡаск алҩа хаччылеит. Алҩа анхаччала, нас дааҳәын, анхацәа срыламкьысып игәахәзар акәхап, Ахра иҽеиҭеит абра. Абра иҽеиҭеит аилашәшәымҭазы ҳәа. И когда я понял, что что-то произошло, у меня же тоже на борту много людей. Я развернулся и увидел горящий факел, как этот вертолёт падал. Конечно, неприятно было. Я понял, что там уже живой никто не останется. Падал он очень, ну, как бы большая скорость была. Ну, просто падал и весь в дыму был, потому что он уже горел. Я запрашивал, пытался там выйти, там что-нибудь помочь. Ну, я знал, что ничего это не помогу. И сразу догадался, что это ракета. Потому что я в Афганистане был, много видел таких вещей, которые именно ракеты. После ракеты происходит, вот так вертолёты падают. Всё, покрутился, я там круг сделал, так как у меня люди тоже на борту, я уже испугался. А сейчас они по мне тоже ракету пустят, ещё будет гибель людей. Поэтому я пошёл, а Су-25 дал команду, чтобы они предполагаемый район обработали ракетами. Абра авертолиот нышьҭыԥрааны ицан, убра снеит, абра 500 метр аҟара бжьоуп. Саннеи, авертолиот ахԥатәи карыжьит ҳәа, ақырҭцәа гәырӷьаҵәа убыс ирҳәон, абџьар згоз авертолиот карыжьит. Авертолиот аныԥжәа, иҭыппны зегьы мцеи, асумкақәа зегьы бӷалеит. Ажәлар ҭыппны икаҳаит. Нас агәақьҳәа иасит. Амаҭәа шьахьҵата акы аамеит, изгада ашәанцәа роуп, уаҳа аӡәымзар аӡәы имгеит. Кәыдри ихгылан, ажәлар аӡәӡәара иаҿын ашәанцәа. Хәыҷла дулган, лмаҭәа нрыжьма, ахьымаҭәа рыҟәшәеит, акы нырмыжьит, зегьы рфеит, иалгеит. Аҵыхәтәан авертолиот ахаҭа авинтикқәа акымзарак акы нырмыжьит, зегьы еимыхны агәақьҳәа агара иаҿын. Иазыруаз анцәа идыруеит. У нас вообще безопасная высота в том районе была 1,5 километра. Поэтому мы летели на 2400. Но мы же не думали, что они залезут на сопку, там на 600-900 метров сопка, и оттуда пульнут ракету. То есть, ну, вот они догадались, как можно сбить вертолет. И поэтому они это сделали. Российский военный вертолет Ми-8 после доставки гуманитарного груза, продовольствия и медикаментов в город Ткварчал в 16 часов 27 минут взлетел в город Гудаута, имея на борту женщин и детей. Маршрут пролета проходил вне районов боевых действий сторон. В 16 часов 39 минут при пролете зоны, контролируемой грузинскими войсками, в районе грузинского села Лата вертолет был сбит с земли ракетой класса «Земля-воздух», в результате чего вертолет упал и взорвался. Все находившиеся на борту члены экипажа и пассажиры погибли. Атрагедиа раԥхьатәи амшқәа рзы еилкаамызт шаҟаҩы уаа аверталиот иҭаз. Анаҩстәи хымшгьы иаҿын ауаа рсиа ашьақәыргылара, ауааԥсыра рыларҵәара. Усҟан Тҟәарчалынтәи зҭынхацәеи зҭаацәеи Гәдоуҭаҟа раара иазыԥшыз гәыӷрак рыман, иудыруеи сара стәы аҭалара дахьымӡазар, ма дҭармыжьлазар ҳәа. Агәыӷра, агәыӷра, агәыӷра. Лаҭа иҭахаз рыԥсыбаҩқәа раагара ус имариамхеит. Уахь аԥсуаа рынашьҭра рҭахымхеит ақырҭқәа. Аверталиот аҭахара зыхҟьаз аилкааразы Урыстәылатәи атәылахьчара аминистрра ахаҭарнакцәа рыла иаԥҵан ҷыдалатәи акомиссиа. Акомиссиа аусура иабзоураны хымш рышьҭахь иалыршахеит аԥсыбаҩқәа раагара. Первым выезжал вот в катастрофу в село Лата. Что вы там увидели? Прибыли мы туда через 3 часа. Вертолет в это время горел. Подошли к вертолету, обнаружили, что живых нет никого, и отложили место, вынос тел погибших до утра. С рассветом осмотрели полностью ту территорию, где упал вертолёт. Ну и начали выносить останки тех, кто там летел. Девять наших солдат, десантников, выносили все останки, тела тех, кто летел в вертолёте. Там где-то метров 300, наверное, было по склону. Ребята, конечно, работали где-то 18 часов без перерыва. И вот в конце только дня второго, мы начали работать с 7 утра, в конце дня мы только смогли вынести всё. Ну, как мы считаем, что проверили очень хорошо, наверное, все останки. Если можно опознать, то, наверное, двух-трёх человек, не больше. Остальные все сгорели и сгорели. Можно опознать, может быть, по предметам каких-то вещей. Что-то осталось там на части тела, что-то не сгорело. Какая-то обувь там на ноге. А так опознать трупы невозможно, потому что вертолёт сгорел дотла, и все, кто в нём был, практически дотла сгорели. Те, кто видел, очевидцы, заявляют, что когда этот огненный шар разорвался в хвосте вертолёта, и сразу же вертолёт загорелся, потому что в иллюминаторах, иллюминаторы стали оранжевые. Поэтому вертолёт сразу задымил и ушёл, врезался вот где-то метров 200 выше села Латы. Ну и, в общем-то, если где-то это будет на телевидении, вот то, что вы мне задаёте вопросы, просто, ну, обращение наше мужское, по-человечески. На войне должны умирать мужчины, если идёт война. Женщины, старики и дети, они святые для всех. И умирать, естественно, никто не должен. Ну и, наверное, будь проклят тот человек, который сделал этот пуск. Декабр 17 рзы аԥсыбаҩқәа зҭаз аверталиот тәеит Гәдоуҭатәи арратә аеродром аҟны. Уи иаԥылаз ауаа иахьа уажәраанӡагьы ирхашҭуам ирбаз. Соуп зҳәо аԥсҭазаара еиӡрыжәхьоу ахацәа рылаӷырӡқәа рзынкыломызт. Зегь реиҳа ихьанҭаз аус нарыгӡар акәхеит аҳақьымцәа. Урҭ раԥхьа дҵаны иқәгылан аԥсыбаҩқәа реилыхра аус рыдулара. В тот момент, когда мы узнали, что вертолёт приземляется в Бомборах, на военной базе, мы практически не могли удержать людей. Все, кто был свободен от дежурства, от операции, от работы, все кинулись туда. И остановить было невозможно. Каждый считал своим долгом как-то вот хотя бы вот поднять, перенести. И так оно и получилось. Там в основном медики, вернее всего, и всё население Гудаутского района там было. Ну, этот день я запомню, был страшный ветер, холодный, сильный ветер был. Вот погода предвещала и сопровождала наше настроение. Понимаете, вот всё равно что-то, конечно, в жизни есть. Там огромное поле, где приземляются самолёты. Был страшный-страшный ветер. Мы очень замёрзли. Потом нам привезли громадных два рулона белой ткани. Мы всё разрезали по кускам по 2 метра. И всех приготовились. Теперь долго ждали вертолёта. Наконец вертолёт прибыл. Уа дҳацын Нхыҵ Кавказынтә иҟаз аҳақьым ахаҵа, ҳаԥхьа дгылан, иаразнакы дҩыхәнан ашә анааирты, уаӷоу иибарыз аабеит. Азнык азы зегьы ҳшанханы ҳанхеит, уи иахьагьы ҳала ихгылоуп, аха иара дҳалабжьеит, ари адҵа нагӡатәуп, шәласы. На нас, знаете, вот такое пламя, как будто бы это пламя дыма. Ничего не видно, и запах, как будто вы коптили мясо и пережгли его. Вот такой запах едкий, и сразу все начали кашлять. Поднять вот такого сожжённого, знаете, оно скользкое, это человеческий жир же выделяется, и кости выделяются. Значит, сначала мы одели перчатки, перчатки мы быстро порвали, но было очень холодно. И мужчины нам подавали, а мы по два человека. Вроде как носилки у нас появились, вот эти полотняные простыни. И мы вот так как разложили, но есть эти кадры, прямо всё поле мы разложили вот этими трупами. Так, мы их разложили, а потом начали выгружать детей. И было у нас 11 детей до года. Потом всех мы там запеленали, но мы, конечно, не всегда могли разобрать, девочка, мальчик. И я попросила, там были женщины, вот, которые помогали нам там, матеря, И они нам принесли, я их попросила, чтобы они нам принесли розовую ткань и синюю ткань, и бантики. И я их всех пеленала, и бантики мы им привязали, чтобы было хоть как-то по-человечески. Еилургашазгьы ыҟан, аха зынӡа еилумыргашаз, ԥыҭҳа-ԥыҭҳа кәацҵас иҟазгьы рацәаҩын. Одна была женщина, у неё было двое детей, потом её папа опознал. Один ребёночек у неё вот так был здесь, она так и другой вот так. И вот в таком виде она была. Понимаете? Когда горело там всё, представляете, что там было? Шьымҭан инаркны шьыбжьонӡа ҳаҿын. Нас шьыбжьон шьҭахьы иҳаман аморг ахь ҳанааи, уа акәыпақәа ҟаҵаны рыцхьаӡа ықәгылан. Ани ҳара инаагаз акәымкәаны, уа аусуцәа аморг аҿы иҟаз иалаган идрыцқьеит, ипашә-пашәӡа зегь ҟаҵаны, ицәыбылны иҟаз акәымкәаны, рыжьқәа рыцқьаны, доусы акәыпақәа ирҭаҵаны, рыжәлар рыхьӡ хахь ианҵаны, рҭынхацәа иааганы ирырҭон. Конечно, пару человек и в обморок упали. Такое видеть невозможно. Я лично, например, два-три раза выходил оттуда. Хотя я там не занимался там чисткой, помытием там и так далее, но я там находился. Но два-три раза мне пришлось выйти, потому что, ну вот, тяжело перенести такое. Потом мы их разложили в морге. И у нас места не было, мы клали их прямо на полу. Ну, конечно, описать это очень трудно. Очень трудно. Мы кого могли, мы одели. Кто? Но там почти уже нечего было одевать. Мы их всех заворачивали, но, конечно, мы опознать не могли. Но много ткварчельцев прибежали к нам, чтобы опознавать. Вот был у нас там, вот известный, он был русский, наш такой, да, Анцупов, Вова Анцупов. Жена его искала полдня. Она ему даже открывала рот, она говорит: «Я его по зубам узнаю». То она по руке, то что-то так, в общем, долго-долго. То одного, говорит: «Вот это он будет, мы его возьмём на секционный стол». Она говорит: «Нет, нет, это не он». Представляете? Крик, шум, что там творилось. И так двое суток мы оттуда не выходили, пока мы всё не привели в порядок. И пришёл один ещё папаша, дедушка, который опознал свою дочь и двух детей ткварчельские. Декабр 14, 1992 шықәса рзы Лаҭа иҭархаз аверталиот иҭан 80-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы 35-ҩык ахәыҷқәа, убасгьы ахшара аиура иазыԥшыз анацәа быжьҩык. Ҭаацәарак аҟынтәи аӡәы, ҩыџьа, хҩык, ԥшьҩык, хәҩык. Аҳауа иалаблыз анышә иамардеит Гәдоуҭа ақалақь апарк аҿы. Иҭацәит адунеи, иахьысҳахеит ҳԥеиԥш. Игәырҩон ҳажәлар, игәынқьуан аԥсабарагьы. 80 инареиҳаны аԥсҭазаара ҳара иаҳцәыӡит еимгеимцарак иалагӡаны. Шаҟа иӷәӷәаны рыжәлар ирывагылоз иахьа рыԥсы ҭазҭгьы, шаҟа ихадырҭәаауаз аԥсҭазаара. Иҟарҵарц ирҭахыз ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа абри аҩыза ахымҩаԥгашьала? Аԥсуа жәлар ргәы карыжьыр рҭахызу, мамзаргьы иҟоу агәаанагарақәа рыла Владимир Анцупов иҭархара иашьҭазу, мамзаргьы ҳзашьҭои, даԥсуазааит, дхәыҷызаргь дыԥҳәысзаргьы егьамаӡам ҳәа ихәыцуазу? Ари азҵаара аҭак уажәшьҭа иаҳзымыԥшаар ҟалап. Акызаҵәык, ԥсҭазаарас имоу 80-ҩык рыгәнаҳа зқәызҵаз, ахы ҭзырҟьаз ақырҭуа еибашьҩы. Иҟалаз ахлымӡаах азы ахара аӡәгьы ихахьы имгаӡеит. Усҟан аусҭҵаараз иаԥҵаз ҷыдалатәи акомиссиа аҭыԥ аҿы русура иаԥырхаган ақырҭцәа. Урыстәылатәи арбџьармчқәа рвертолиот Ми-8 аҭахара шыҟалаз аусҭҵааразы иаԥҵаз акомиссиа ахантәаҩы аинрал Валери Очиров игәаанагарала, ақырҭцәа аусуха рырҭаӡомызт рхара рҵәахырц азы. К сожалению, грузинскими властями на территории Абхазии создаются всяческие препятствия для того, чтобы наша официально определённая и назначенная комиссия для проведения расследования по факту происшествия не допускается в район, где лежат останки этого вертолёта. И лишь группа поиско-спасательная, благодаря подразделению воздушно-десантных войск, сумела извлечь из места катастрофы останки, больше никого к месту уже двое суток не допускают. Так называемый чёрный ящик был найден, он находится в распоряжении грузинской стороны, и магнитофонная запись бортовых переговоров также находится у грузинской стороны. Нам это стало известно ещё вчера и обещали сегодня, 17 числа, совместно выполнить прослушивание и дешифрирование. После прибытия нас в Сухуми нам заявили, что все эти вещи были отправлены в Тбилиси. Насколько это верно, трудно сейчас сказать, но становится очевидным, что вопрос затягивается и создаются все предпосылки к тому, чтобы ввести в заблуждение общественность. Те данные, которые мы сегодня имеем, даже если нам не возвратят эту плёнку, не возвратят сарпограмму, данные с бортов, которые находились совместно в воздухе в качестве прикрытия и в качестве сопровождения, позволяют сделать однозначно вывод, что вертолёт был поражён огневыми средствами с земли, ракетой типа класса «Земля-воздух». И поражён именно на территории, контролируемой грузинскими войсками. Вот это фактор, он неоспоримый и достаточно очевиден. На месте падения, на месте катастрофы действительно обнаружено было два автомата и пистолет. Это как штатное оружие членов экипажа. Кроме того, было восемь гранат. Это тоже было у экипажа. Других видов средств поражения или же каких-то взрывчатых веществ не было. Гранаты были без запалов, поэтому они даже в области высоких температур не взорвались. Очень простой замысел — это попытаться уйти от ответственности, и не более. Потому что если бы они заинтересованы были в объективном рассмотрении этого вопроса, то, наверное, бы они предложили бы вариант совместного рассмотрения этого вопроса. Декабр 14 1992 шықәса рзы ақырҭқәа иҟарҵаз иахьагьы инагӡаны иҭҵааӡам. Уи ахҭыс усҟангьы ахәшьара арымҭаӡеит ажәлар маҷқәа агәыҳалалра дзырҵо аҳәынҭқарра дуқәа, иахьагьы уи ус иаанхоит. Жәларбжьаратәи ашәага-загақәа рыла иаагозар, акагь зхарамыз ахәыҷқәеи аҳәсеи рҿагыланы ацәгьоура ауп иаанаго Лаҭа иҟалаз атрагедиа. Нас избан уи иахьа уажәраанӡагьы инагӡаны изыҭҵаам? Уи, ҳәарада, иархынҳәӡом иҭахаз, аха ацәгьара ҟазҵаз ахьырхәтәуп, мамзар, уаҵәгьы иҟасҵоит ҳәа далагоит. Усҟантәи ахҭыс згәалашәо еимгеимцарак иалагӡаны рдунеихәаԥшышьа аԥсахит. Уаҳа аиашареи агәыҳалалреи рыгәра рымго иҟалеит. Иҭахеит жәларык ауаа, ахәыҷқәа, аҳәса, зцәа зтәымыз аҳәса. Урҭ рҭахара иахылҿиааит даҽа трагедиак. Рыԥсҭазаара аԥсахит рҭаацәеи ргәакьацәеи. Аӡәы илшеит аԥсҭазаарахь ахынҳәра, даҽаӡәы наунагӡа дуаҩыбжаны даанхеит. Аха дара зегьы ргәаҵанӡа ицәыҵацаланы ирымоуп ахьаа, еиқәымтәаӡо, иҟалап ари амш азы мацара ицәырырго ахьаа. Иҭахаз зегьы ҳара ҳзы аӡәроуп, ажәҩан ианалаблуазгьы ԥсык еицырхан. Ҳара урҭ зегьы рыӡбахә ҳәашьа ҳзамҭар ҟалап, дара рыцыԥхьаӡа рхатә трагедиақәа рыцын. Дара рыԥсқәа ажәҩан ишалахаз еиԥш, ҳагәқәагьы ишрыласыз иаанхеит. Уажәы ишәзеиҭаҳҳәоит Лаҭатәи атрагедиа иазку ԥшьҭоурыхк. Исҭахуп шәгазеҭала ҭабуп ҳәа иасҳәарц аҳақьым Дмитри Гәынба, инапы ҟәымшәышәқәа рыла сыԥсы ахьеиқәирхаз, ахьаа сылызгаз, изеиӷьасшьоит ари нахысгьы бзиа иибо изанааҭ аҿы ақәҿиарақәа. Абас анылҵеит акыр шықәса раԥхьа агазеҭ аҳақьым Дмитри Гәынба иԥиҟаз ԥҳәыск. Иара дыздыруаз зегьы ирҳәоит, уи ауаҩы ибла данҭаԥшлак игәы иҭаз идыруан, ачымазаҩ дшааихәаԥшлак ихәаша иаразнак идыруан ҳәа. Ашҭа ҳанҭыслак шьҭа аҩныҟа ҳаауеит ҳәан, ахаангьы иаразнак ашҭа дызҭыҵӡомызт иара. Амашьына цаԥха сара инасыҭан, бара бцаны амашьына бҭатәа ҳәа насаҳәан, иара икәшаны иаагылоз зегьы ирҭаху, изыргәамҵуаз зегьы дырзыӡырҩны, ирыхәашаз акы нараҳәаны, дичмазцәазар, абрагь абрагь сыжәбоит шәнеи ҳәа раҳәаны абас дырԥырҵуан. Чмазаҩык дизышьҭан абра ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы, Ҷлоутәи хаҵак. Абри даниацәажәо убыс иҳәазаап, игәалаҟазаара шԥхасҭаз гәеиҭеит иара. Иухьи егьи ҳәа даниазҵаа, абас сгәыла хаҵак дыԥсит, убри дысзыҵәуаӡом, убри сгәы иалоуп ҳәа сеиҳәеит, иҳәеит. Ииҭахыз ааизыҟаиҵан, нас агәырқәагьы ааизыҟаиҵан, амашьына дынҭартәаны диман дцеит Ҷлоу, игәыла дирҵәыуаны убас диман дааит. Аибашьра ҟалаанӡа Дмитри Гәымба аус иуан аԥхьа Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭаҿы, анаҩсан диасит Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭахь. Уаҟа шамахамзар аԥсуаа аус руӡомызт, изныкымкәан иқәҿиарақәа збоз ақырҭуа ҳақьымцәа иҵашьыцны ацәгьарақәа иҵаргалахьан. Чмазаҩык дизышьҭан иара, аца хьаа змаз, дԥиҟар акәын. Ари усҟан еиҳабыс, аҟәша еиҳабыс иҟаз дақырҭуан. Иҭахымхеит абри дԥиҟар, иара дԥиҟар иҭаххеит. Аха ачымазаҩ инаҿаршәны мап икит, абри сԥимҟозар, са сгылан сцоит ҳәа. Иара милаҭла дерманын уи ачымазаҩ. Уеизгьы-уеизгьы даԥсуаӡамызт. Нас иҟаиҵоз аҟәша аиҳабы ииҭеит азин дԥиҟарц азыҳәан. Аха иара иажәақәа рыла излеиҳәоз ала, гәаҩарас искит абарҭ иакәым акы шысзыруаз, аха, иҳәеит, изакәыз сыздырамызт, иҳәеит. Аԥҟарҭа аӡәӡәалаҿы сныҩналан, иҳәеит, шьҭа ачымазаҩ аԥҟарахьы сҽанназыскуаз аамҭазы шприцума, егьума акы шьҭихит, иарбану сыздыруам. Ианаашьҭысх, иҳәеит, итҟәацыз, ну, иԥҽыз имҵарҵазаарын, снапы ԥнаҟеит, иҳәеит, инапы зегьы ашрам анын уи. Сгәы аасыԥсахын, иҳәеит, еиҭа сцан, снапы сыӡәӡәеит, иҳәеит, анапҭырԥақәа хәба сымҟасҵеит, иҳәеит, зегь дара роуп, дԥысҟеит убри ауаҩ, иҳәеит. Аха убри дышьҭанаҵы уахгьы-ҽынгьы абольница, ахәышәтәырҭаҿ даҟан иара. Избанзар, дшәон иакәым џьарак изырур ҳәа, убыс ихәарҭамкәа ихәаԥшуан ақырҭцәа. Са саалафны ус сҳәон, уршьуеит уара анҵәа ҳәа абас анисҳәозгьы аан. Аибашьра ианалага Дмитри Гәымба Тҟәарчал дыҟан, иара иҭаацәа Гәдоуҭаҟа идәықәҵаны уа ԥҟаҩыс даангылеит. Иҟалахьан авертолиотла Гәдоуҭаҟа даныԥыруаз, уигьы ахәшәқәеи аԥҟагатә маҭәахәқәеи раагаразы акәын, аамҭагьы имаӡамызт иҭаацәа рбаразы. Уара ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы аус зцуаз зегьы абраҟа аус руеит Гәдоуҭа агоспиталь аҿы, абра уаангылар ҟамлаӡо ҳәа аниасҳәа, азныказы аҭак симҭаӡеит, нас даасыхәаԥшын иҳәеит, бара Очамчыра араион батәымшәа, Тҟәарчал тәымшәа ибҳәо, исабҳәо закәи ҳәа насаҳәаны, авертолиот дынҭалан дцеит, аҵыхәтәантәи ҳаиԥырҵроуп убри, уаҳа ҳагьеибамбаӡеит иареи сареи. Зны-зынла асалам шәҟәқәа ааишьҭлон. Сара шәысзымԥшын, уахь неишьа сымаӡам. Ара ауп аҳақьымцәа аԥҟацәа ахьаҭаху. Урҭ ара зынӡа имаҷуп. Шәҩыла ауаа рыԥсы аиқәырхаразы сыла иҭаԥшуеит, иныжьны, аамҭалагьы сзырԥырҵуам. Ара саҭахуп сара. Мы уже сегодня 30-е число, третьи сутки у нас вон. Да. Так, сегодня уже более-менее начал двигаться в постели. Ну, в ближайшие дни он встанет на ногу. Счастье, что он уже у нас, с ними ничего не произойдёт. Абри хьаа зыртәо анрымамыз, кабардинецк ахы иқәшәан дааргазаап. Иара диқәшәеит убри. Дышиацәажәоз имырдырӡакәаны, дыԥҟаны ахы илихит ҳәа абри зегь саҳахьеит сара. Декабр 14 аҽны Дмитри Гәынба ҩаԥхьа Гәдоуҭаҟа дԥырны амедицинатә марҭхәқәа раагаразы аурысцәа рвертолиот дҭалеит, аха уи илахьынҵамхеит игәҭакы анагӡара. Ателехәаԥшрала иҳаҳаит, Урыстәылатәи ателехәаԥшрала Тҟәарчалынтә иаауаз авертолиот каҳаит ҳәа. Абри ансаҳа, иара дҭыԥ ҳәа мамзаргьы сгәы иаанагома, сахьтәаз акәаԥ-акәаԥҳәа сылаӷырӡқәа леира иалагеит. Ахәыҷқәа, мама, бзырҵәуеи рҳәан, исдыруа зегьы ҩҭан убраҟа сҳәеит. Ну, абри сцәа еилашәахьазар акәхарын. Рыԥсыбаҩқәа ааргеит Гәдоуҭа аморг аҿы. Нас уаҟа дасу асиа ианыз рҭынхацәа неины игәарҭон, ирзалхоз алырхуан рыԥсцәа. Саргьы сыргеит убраҟа. Аха сгәы иаҟара сымамзар акәхарын, иаразнак сыԥсы маҷханы наҟ сдәылыргеит. Ус иаҳәшьцәа ҩымш еимдон. Изакәызаалакгьы дызлаҳдыруа иҟәырҷахак ҳбозар ҳәа, аха акымзаракгьы рымбаӡеит. Аиашьаратә нышәынҭраҿы убраҟа дыжуп ҳәоуп ишаҳдыруа, сеидру. Ахәыҷқәагьы саргьы абри изҭаз аҭоубыҭқәа зегьы рны ҳнапы рхьаҳшьит. Издыруада абра дҭазар, издыруада абра дҭазар ҳәа. Усоуп. Дмитри Гәынба иҭынхеит ҩыџьа ахәыҷқәа, аҷкәыни аӡӷаби. Урҭгьы раб еиԥш амедицина иадҳәалоу азанааҭқәа алырхит. Ран илҳәоит, уи раб ирылаиҵаз абзиабара ауп изыбзоуроу ҳәа. Игәы иԥсы ишабо, иахьа абра ҳҳәынҭқарраҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы дышреигәырӷьо, еиҵагыланы ишыҟоу абиԥарақәа, амедицинатә усзуҩцәа шырацәахаз, абарҭ зегьы иара иԥсы ишабо сара агәра згоит. Ԥақәашь ақыҭан инхо, 72 шықәса зхыҵуа Ирод Аҳашба имацара аҩны дахуп. 20 шықәса раԥхьа ари аҩнаҭа аџьџьаҳәа еилан. Еиҳаракгьы дзықәгәыӷуаз, ирӷьажәҩан ивагылаз иԥшәмаԥҳәыс Кәабахьиаԥҳа Наҭела лакәын. Аибашьра алагара шықәсык шагыз ииз хҩы еиҳәшьцәа раҳәшьа заҵә Царпицагьы илызгәыдуун аҭаацәа. Аха издыруадаз усҟан шықәсык зхыҵуаз ахәыҷы алахьынҵа еиқәаҵәа шылзыԥшыз. Аибашьра ианалага, Ирод иҷкәынцәа ҩыџьа Демури Ҭемыри иареи апозициақәа рахь ицалон, рҽеиҭныԥсахланы. Убасгьы иара ақыҭаҿы комендантс дыҟан. Аиҳабы Алхас Урыстәыла дыҟан, аҵара иҵон, аха ари аҩыза аныҟала уигьы иӡбахә раҳаит, еибашьра дааит ҳәа. Гәымсҭатәи афронт аҟны дыҟан, убри дааит ҳәа ларҳәеит. Уигь дызбап лҳәеит, даауазар даазгап лҳәеит. Ахәыҷы уа дныжьны саап лҳәеит Гагра, лаҳәшьа лҿы. Ас дааит ашьжьымҭан, дааиншьалуа, рымаҭәақәагьы лара ахәыҷы абра ана уахәама ҳазгылоуп. Ауахәама убри аадыртын, егьи нас аиныҳәарақәагьы шәабас акы, Андрушька ҳәа Кәартаа убри иааиртын, убра ада ахәыҷы дрыман уахь ихалеит аԥшқа. Лара ара дыҟан, ас машьына ааины лымаҭәақәагьы, сара схалаанӡа дара цахьан. Ашьҭахь, избанда убри Шьалуа иҭацагьы, ихәыҷқәагьы цон, Џьаӷь ихьӡуп, уи ԥҳәыс дааигахьеит, егьит, уажәы ахәыҷқәагьы имоуп, анцәа ишиҳәа. Егьи еиҭа Шьалуа иаҳәшьа Кәыҵниа водоканал аҟны аус зуа иԥҳәыс, абра дыҟан лара. Убригьы лхәыҷқәа лара ара дцон. Ааида, абригьы абас еицәажәан, абас абри иахҟьеит ацара. Уи иахьнеизгьы адәахьы лхәыҷы длыман аҟәара дықәын. Нас убра аӡәы дылбааит, мчыла илыгәҭасны ауп дышҭарҵаз. Ирыхьыз агәаҟра рзымхозшәа, ианвартәи ажәылараан дҭахоит Ирод Ҳашба иҷкәын еиҳабы Алхас. Иара Амиран Берзениа игәыԥ далан, ианвар 5 рзы ауха аӡы ианыр ацхыраара рмоуӡеит, ақырҭқәа цәҟьарас дҟаҵаны еихсуан, дагьҭадырхоит. Уа Лыхны сабхәа инхараҿы Лыхны дарҭеит. Уа санхәа дыҟамызт, санхәа длааӡахьан иара. Егьырҭгьы лго илааӡо, уи бзиа дылбон, лара убри дахьылжыз аҭыԥ аҟны, сара сыбжьоуп, иара дыҵхны, перезахоронение дыҵхны данаазга, убри аҭыԥ аҟны санхәа лҽылжит убра. Сара сабацоз, аибашьра цон сызлацоз. Аибашьра анеилга ашьҭахь иажәақәа рыла ицәуадаҩын, аха игәы каимыжьит. Иҷкәынцәа аҵара дирҵеит, иахьазы Анцәа ишиҳәара иҟоуп, азанааҭқәа рымоуп, аҭаацәарақәа ԥырҵахьеит, амаҭацәагьы имоуп. Ирҳәоит агәаҟра ауаҩы дарџьбароит ҳәа, аха Ирод Аҳашба изы ус узҳәом, иҿы абызшәа хааӡам, дуаҩы ҟәымшәышәны даанхоит. Сыхазына, вообще, соуԥшәыл бара. Бара соуԥшәыл, бара вообще. Аибашьра ашьҭахь иара ихыҵуаз 52 шықәса заҵәык ракәын. Аԥсуа хаҵа изы ари зынӡаск имаҷын. Усҟан илшон ҩаԥхьа аҭаацәара аԥиҵар, аха иара иԥшәма ԥҳәыс лахь имаз абзиабара еиҳа аԥыжәара аиҭеит. Угәы каумыжьроуп. Угәы анкаужь, ушԥаҟоу ҳәа ансарҳәалак, аӷьеҩҳәа сыҟоуп ҳәа, сара снышәынҭрақәа саб, сан, сашьцәа, сҭаца, сыҷкәын, зегьы абра ижуп, нышәынҭрақәа кажьны сызцом. Аӡҩыбжьа ақыҭан инхо Нодар Камкиа ҩыџьа иҷкәынцәа, макьана ишыхәыҷқәоугьы, изларылшо ала аҩн усқәа рҿы раб ицхраауеит. Аԥшәма ԥҳәыс акҿыҩраҿы афатә ахьынӡаҟалҵо, ахацәа адәахьтәи аусқәа еилдыргоит. Ус ауп ишыҟоу ари аҩнаҭаҿы. Аха Нодар иахьа имоу аҭаацәаратә маншәаларахь амҩа мариамызт. Иҟан аамҭак аԥсҭазаара аниҭахымыз, иара изуҳәар алшоит иԥсны ибзахаз аӡә иоуп ҳәа. Аибашьра шьҭа иахьа иԥхыӡушәа ҳбо ҳалагеит. Иҟаҵәҟьазма иара ҳәа иџьашьауа? Насгьы излаилшои ауаҩы абри аҟара агәаҟра адкылара? Аха аԥсҭазаара ус ишоуп. Нодар Камкиа иԥшәма Леила Чачхалиаԥҳаи иареи ҩыџьа аӡӷабцәа рааӡон. Иманшәалан, рҳәатәы еинааланы, зегь реиԥш аԥхьаҟатәи рыԥсҭазаара иазхәыцуан. Аха излагаз аибашьра иара ахатәы рҽеирақәа аланагалеит. Раԥхьатәи амшқәа рзы иҭаацәа иманы иуацәа рахь Кәтол дцеит, аха уаагьы ицәгьарахо ианалага иҩныҟа дхынҳәит. Нас ирыӡбеит иԥшәма лашьа Урыстәыла дыҟан уахь ишьҭырц, уи азы Тҟәарчалҟа амҩа иқәлеит. Лашьа Ленинград дынхон, уахь иҳашьҭып сҳәан, Тҟәарчал изгеит. Уи Тҟәарчал уа лаб иашьа дынхон, убри ауаҭах ҳаҩнан. Знык, ҩынтә, хынтә иамуит, последний жәбоит иааз. Ас рыцын иҭаҳартәеит Жана ҳәа Аӡҩыбжьатәи Унџьиа. Уигьы дсыцхрааит, абааԥс, шәеиха лҳәеит анахь лҳәеит. В общем, иҭасыртәеит, егьит, сгәы сырҭынчт, ушьҭа сцагәышьап сҳәан. Аверталиот шкаҳаз Нодар амҩан иара итәқәа шҭатәаз ззымдыруаз џьоукы жәабжьҵас иарҳәеит. Уи иҭагылазаашьа атәы жәала аҳәара уадаҩуп. Иԥсҭазаара иаразнак иҵакы дахеит. Иԥшәмаԥҳәыс Леила Чачхалиа, 12-и 13-и шықәса зхыҵуаз иԥҳацәа Кристинеи Екеи, убасгьы иаб Хәында ихәыҷқәа 13 шықәса зхыҵуаз Леилеи, актәи акласс аҿы итәаз Георгии, хәҩык нҭабыл ицеит аверталиот. Нас са исхызгоз уи Аӷәы ихигаат, уа издыруадаз Тҟәарчал. Схала сықәхеит, анахь сцоит, арахь сцоит. Нас арахь Ҭараҟа сеихеит. Ҭара сахьааз аҷкәынцәа, нас Едик рааигьы ҳа ҳтәқәа Аӡҩыбжьа аҷкәынцәа зегьы абна иламыз. Урҭ срыцлоит сҳәан, уахь срымгеит, анахь сҳәан, уахь срымгеит. Уа ҳԥырхагоуп, уҳахәом рҳәеит, аха са сыҩуа сышьҭагәышьан. Нас сгәы наԥҵәаӡа саргьы саанкылт џьарак. Кәтол саҳәшьа лҟны саан. Арахь Ԥақәашь сцон санхәа лахь. Еиҳа иуадаҩуп амца анеиқәтәалак иумоу ахәрақәа уриааины ҭынч нхарахь ахынҳәра. Акы аҟаҵара угәы ақәкра, аизырҳара, аргылара. Нодар илымшеит иԥшәма ихәыҷқәа иахьыҟамыз аԥсҭазаара ҿыц ахь ахынҳәра. Иара изы адунеи ҭацәит, ихьаа ииааит, арыжәтә џьбара иҽадицало далагеит. Аибашьра ашьҭахь исцәыцәгьан, сани сареи ҳакәын иаҟаз. Сашьа дааиуан, дцон, нас сыхәмаҽха. Нас аӡә дааугароуп рҳәеит, ус ухныҟәгар ауам рҳәеит, аҷкәынцәагьы сарҳәон, ус ҟаумҵан, ас ҟаумҵан ҳәа. Арыжәтә сҽадызгалт, егьи сҽадызгалт, аха нас решил я жениться. Сҳәаз еиԥш, Багаҭелиаԥҳа. Арыжәтәгьы ҳаҟәыҵт, зегьы ҳаҟәыҵт, аицынхан, ахәыҷқәа ҳауп. Абас ишыжәбо ҳанхоит. Иахьазы хар ҳамам, ҳаҷкәынцәа ыҟоуп, зегь раԥхьаӡа иргыланы ауаҩра рылҵыр ҳҭахуп, иҳәоит Нодар Камкиа. Аибашьра ашьҭахь ихәыҷқәа Гәдоуҭа апарк аҿы ишамадоугьы, иуацәа ицхрааны анышәынҭрақәа ҟарҵеит аҩны. Иара арахь лассы-лассы дааины ицәцахьоу драцәажәалоит, иҿыцу аԥсҭазаара атәы рзеиҭеиҳәалоит. Лассы-лассы ари аҩнаҭаҿы аҭаацәа ааидтәаланы аибашьра ҟалаанӡа иҭыхыз авидеонҵамҭа иахәаԥшлоит. 21 шықәса раԥхьа Баслахә ақыҭа ари ашҭаҿы гәырӷьаран, ԥшьҩык ахшара рҭаацәа Фридони Зоиеи Ҷыҭанаа рԥа Коба ачара изыруан. Уи аҽны ҿыц еиднагалаз зегьы ирзеиӷьаршьон аԥсҭазаара лаша, агәырӷьара, ашықәс рацәа анҵыра. Аха иабардыруаз усҟан аҭаацәара ҿыц аԥызҵаз раԥхьаҟа алахьынҵа цәгьа шырзыԥшыз, аԥсреи агәаҟреи алахьеиқәҵареи рыла еибаркыз алахьынҵа. Цәгьарак шаҳԥеиԥшыз ҩашьомызт, рҳәоит иахьа ажәытә кадрқәа ирыхәаԥшуа. Убас ихааӡа агәалаҟазаара бзиа ацны имҩасит уи ачара. Агәылацәа иахьа уажәраанӡагьы иргәалашәоит Кобеи Џьулиетеи рчара шԥалахҿыхыз ҳәа. Улахь еиқәызҵо акы акәны иҟоуп ари авидеонҵамҭаҿы иану ауаа реиҳараҩык аибашьраан иахьҭахаз, мамзаргьы уи иаан ироуз ааха иахҟьаны аибашьра ашьҭахь рыԥсҭазаара иахьалҵыз. Коба Ҷыҭанааи Џьулиета Иванбеи реибадырра ҟалеит акыр шықәса раԥхьа. Усҟан Коба 17 шықәса ихыҵуан. Лассы-лассы игәыла хаҵа дицны уи иуацәа рахь Мыркәыла дцалон. Уаҟа гәыԥҩык ахәыҷқәа аашьҭыхны аӡҭалара игон. Ашьҭахь арра дыргеит, иуалԥшьа нагӡаны даныхынҳә, ҽнак зны игәылак иҟны дшыҟаз ҭыԥҳак днаидгылеит. Слыхәаԥшын, дҿаԥха-ҿаччо ӡӷабк дгылоуп, аха, Медра, сгәалашәом сеиҵа. Нас исгәалашәеит абни аӡы ҳәа сызҿыз убри убысҟан. Убысҟан дхәыҷын, нас уи илхыҵуа 10-11 шықәса ракәхарын, убысҟан илхыҵуа. Дхәыҷын, са данызгаз илхыҵуа 17 шықәса ракәын. Смоҭа аиҳабы сыӡӷаб лхәыҷы Санта лыхьӡын, убри лареи абас еидыргылан, дсыргылон, дарбан аҳа еиӷьасшьо ҳәа. Абас бзиа дызбеит. Убри аҩыза хәыҷык лакәым, лара убри аҩыза ҟазшьа. Исшәысҵари, иарбан сшәысҵо, иарбан исфо ҳәа абас дсызҵаауан. Ҿыц еиднагалаз ԥа дроуит, Алхас ихьӡырҵеит. Хәылԥазыла аҭаацәа анааидтәалалак раԥхьаҟатәи рыԥсҭазаара иалацәажәон, изыхьӡаша рыгәҭакқәа еибырҳәон. Аха ус иаарыдгылеит август 14. Иалагеит аибашьра. Ақыҭаҿы аҭагылазаашьа цәгьан, 750 ҭӡы ахьыҟаз 250 аԥсуаа ракәын инхоз. Иахьынӡалшоз аҩны иҟан, аха анаҩсан Коба иӡбеит Тҟәарчал инхоз иаҳәшьа Маиа лахь идәықәиҵарц иԥшәма ифымз зхыҵуаз ихәыҷы. Маркәылаҟа иҳашьҭит аҭаацәа рахь. Уа иҟан ԥыҭраамҭак. Уагь инеит ақырҭцәа. Уагь даже автомат иҿаркит ахәыҷы. Ии, нас Тҟәарчал иҳашьҭит саҳәшьа лахь. Уа иҟан Тҟәарчал. Аибашьра ицанаҵы уа иҟан. Цас иауазшәа ақалақь ианалахысуаз, дара ахьынхоз ааигәара икаҳауан. Зны ахәыҷқәа шыхәмаруаз адәаҿы рааигәараҵәҟьа аснариад каҳаит, аха машәыр ҟамлеит. Уи адагьы Маиа лхәыҷы аиҵбы дычмазаҩын, зыԥшаара уадаҩыз ахәшәқәа иҭахын. Абарҭқәа зегьы хшыҩзышьҭра рзуны иӡбан Коба иԥҳәыс Џьулиета фымз зхыҵуаз ихәыҷы Алхас, иаҳәшьа Маиа, уи лхәыҷқәа, ԥшьышықәса зхыҵуаз Сантеи ҩышықәса зхыҵуаз Лашеи авертолиот иақәыртәаны Гәдоуҭаҟа ирышьҭырц. 10 процентгьы зҭалаӡомызт уа иҟаз ауаа рахьынтә есымша уа апроблемақәа ыҟан. Аха убри аҽны, нас, убыс иалҵит, иманшәалангьы иҭалеит дара. Иманшәалангьы иҭасыртәеит, убра убри аҭагылазаашьа ыҟан. Уаҩы илахьынҵа акәымзар, абри Баслахәтәи, значит, ҭаацәарак, лыԥҳәыс дҭалеит, лхик лхәыҷқәа лыман. Лхик лхәыҷқәа лыман, убри авертолиот дҭалеит, иара абарҭ ҳаҳҭқәа зцатәаз. Аха лхаҵа дзҭамлацеит. Дызҭамла, арахь илыман дҭыҵит, убри именно. Шәа шәазхәыци, лахьынҵас ишааз лахьынҵа. Арҭ иҭалеит зегьы кәаԥӡа ишьҭыԥраан ицеит, нас. Коба сҭаацәа еиқәсырхеит, ара ҳара иҳахьлакгьы ҳахьлааит ҳәа игәы рҭынчны, усқәак иман, урҭ рынагӡара далагеит. Авертолиот шкаҳаз ажәабжь хлымӡаах ажәлар ирылаҩхьан. 2 сааҭ аамҭа геит асоуп. Нас ҳанааи, ара Баслахә апозициақәа рҿы ари сашьагьы идыруан арҭ шышьҭыр шысҭахыз. Дсазҵааит, иушьҭыма ҳәа. Аха абри иҵаашьагь сгәамԥхеит, са абри иԥштәы ихаӡамызт, убыс дыҟан. Аиеи, сҳәеит. Нас исышьҭит, сгәырӷьаҵәа саан, дцеит. Усоума, абас икаҳаит рҳәеит акы. Аха уи уи акәхарым рҳәеит, аха са сгәы иснаҭеит иаразнак иара шакәыз. Сара хымш сыздырӡомызт, акымзар акы. Арахь Смираби сымаҳә Реуаз ихьӡын. Абарҭ иҵуеит, рхы иасуеит. Ауаџьаҟ ҳазгылан абра аҩны, ауаџьаҟ аман, абра рхы инырҟьоит. Ишҟарҵои бара, еилагама? Аха сарҳәаӡомызт, сыздырӡом. Схәыҷқәа ихагахеит сҳәан, сҩықәлан агәылара снеит. Сара санырба зегьы ҵаҟа иԥшуа иалагеит, абарҭ иҵәуон, ажәлар ирҭәуп. Абарҭ схәыҷқәа, сҳәеит, еилагеит, ихагам, харада ԥсахәара мамчы ҳуаҭәоуп. Рхы иаасуа акаамеҭқәа ҟарҵоит, шәара мыжда шәзыцхраа, абарҭ аԥсахәак рышәҭ, сҳәеит. Иҟарҵо сзеилкаауам, убарҭ иҟарҵо иаҵанакуа. Ари ушьҭа наҟ инеихьеит ҳәа сыҟам, мамзар абрахь иблын ицоз аԥсыхәа ҳәа сыҟоума? Еиҭа агәылара снеит, сыԥшын, ажәлар аауеит, ушьҭа иахьа иныбжьоуп урҭ. Ажәлар ирхыҵны иаауеит, ус ианааи, абас, абас рҳәеит, иҳәеит, вертолиот, иҳәеит, алахшақәа вертолиот карыжьит, уара, рҳәеит, иҳәеит, ауаа ԥыҭҩык иԥсуп, ԥыҭҩык рыԥсы ҭоуп, полициақәа арахь ишьҭоуп ҳәа рҳәоит, аха ҳаздырӡом, акагьы зегьы иԥсызаргьы ҳаздырӡом. Нас сыздырӡом, бара бшьыбго, нас сара сыздырам, нас сышьҭырхуан, сшьҭарҵон. Сара сызхызгаз ҳхәыҷқәеи ҳареи ихаҳгои иахьагьы. Ииашаны ирҳәоит агәаҟра амацара иааӡом ҳәа. Мчыбжьык ааҵуаны Коба иашьеиҳабы Зураби имаҳә Шьакаиа Ревази абри аҩны ишыҩнатәаз ақырҭқәа алахысра ианалага, арҭ ҟәацгақәа ақәҳан аҩны ԥыххааса иагеит. Машәырла Зураб деиқәхеит, дҟәаҟәеит, аха уеизгьы иԥсы еиқәхеит. Реваз иакәзар, мышқәак раԥхьа змаҭацәеи зҭацеи амца иалаблыз иан, лыҷкәынгьы дҟәыбаса длызнаргеит. Абасала, ҭаацәарак ықәырхит. ҳаӷацәа, урҭ реиԥш шаҟа ҭаацәара. Еилгеит аибашьра, иҟалеит аҭынчра, аха убасҟан еиҳагьы иӷәӷәахеит ахьаақәа. Аибашьра ахҟьаԥҟьақәа ирыхҟьаны иԥсҭазаара далҵит аҭаацәара еиҳабы Фридон Ҷыҭанаа. Анаҩсан идуны иԥсахит зышәҭымҭа иҭагылаз Коба иашьеиҳабы, ҳтәылаҿы еицырдыруаз артист, арежиссиор қәыԥш Мираб Ҷыҭанаа. Нас Коба дычмазаҩхан, Коба дҳаман ҳацеит, иабгьы саргьы абольница аҟынтә ҳазышьҭан. Абас дахьышьҭаз, ииарҭа иршьышьуан, иԥшаауан ихәыҷы имбаси. Ихәыҷы абас дишьҭыхын дикӡомызт дыԥхашьаны. Уи хаҵа иԥҳәыс сара сымбацыз, ус сара сыԥсыр, усгьы лҳәон лара, сара сыԥсыр, уара ԥҳәыс думга. Убри игәалашәон иахьагьы, дшоу, ушьҭа дхәыҷын, дҳасып. Иахьазы аҭаацәара злагәырӷьо ирымоу Зураб иҷкәыни иӡӷаби роуп. Коба уаҳа аҭаацәара аԥимҵаӡеит. Аха уи иан агәыӷра лымоуп лыҷкәын ихьаада иааины ари ашҭаҿы даҽа чарак изыруп ҳәа. Декабр 14 азы ахлымӡаах ҟалеижьҭеи сынтәа иҵит 20 шықәса. Зҽызыԥсахи ари аамҭа иалагӡаны адунеи аҿы? Агәра ганы ҳаҟоума уаҳа ас еиԥш атрагедиа ҟалаӡом ҳәа? Ари азҵаара аҭак нҭкааны аӡәгьы изыҟаҵаӡом. Насгьы избан абысҟаҩык агәырӷьара азын ишаз ахәыҷқәа ҭахараны изыҟаз ҳәа азҵаара шьҭышәхыргьы, уигьы ҭакда иаанхоит. Иҟалап ҳазшаз Анцәа дуҵәҟьа ижәҩан иалахаз абри ахьаа иаргьы даргәаҟуазаргьы, изеилымкаауазаргьы, хыхь аԥааимбарцәа рҭыԥ аҿы адгьыл аҿтәи аԥааимбарцәа хәыҷқәа рҭахара ҟалашьас иаиуз. Изыԥшаарыда ари ахьаа еиқәыртәаны изырӷьаша ажәақәа? Иҟалап, еиҭах ҳазшаз Анцәа ду иакәзар. Исҭахуп.